MP Mersing ti so to work salam German pen nang chong threaded pusi number 20 singason inglonga haber ke duprong rong kep arwalatum pherangki angno lamthi chupakle World War II mate Second World War ajay hot pen ke do kabuche barim thekte ka haber long ni rahi thi pen kilometer plikep so se kahelo athak lang break apa mate lang break athoi lapen aber lang break lapen thepak lang so haber adak akili towar ke hinu parpik mate towar akili kangram parpik jong tasemet okpran ke so kyun e apor hut hospital along ke so kachaponjia hut pusitami towar ajak kahinu ancho takali towar kahinu parpik ajok sonsori akiboy akisung katora thektik pensi owe penta hadak inglonga hawar ke doprong arwaratum kisung thektik chitong nanglo lasi langmeklu sartherongpi pengteron hajon terang ronghang rongpi thedong preaching anampi chengbong rongpi birsing teronarong manduramarong rongkepa hawar awat abekar chingrum petpen adom tin tangka churungsi athak lang break aberlang break ang bongadak kedam kerang kachelenga tawar phaikunin phaikri si arni pen tawar kachepan pangchengsi nipi pho apharman tawar kachepan free kachesik abirta longdun lapelabang so tawar kabe akisung lam theputhak rongkep arong sar amerika latum pen chingki chingwai nangpu birta pi pachini mesenamat chitong lim lederamat MP Mersing tiso rong tebara da phanchong thuidet pusi rong asaratung ahin pen pherang ke thinu lamthi nang pachini du mancha pen telephone reports news first party tum thang se poisa chirung si ye tum la son si twar ta mit pastor bong most of it pininga pen tuninga bagen de tum na me isi bangke hawar sai ka bi pen jok ni tum na me la son si twar ta mi chi panchok cho la son sin de tum na me dolo la si pining hoy tame ni tum ko rong pa jingwai thulo la si twar bangke ni tum panpi pusi chama that thulo ba same la pugai kali ko ni tum khiti bati do pen ka hansu tame chiwana chi ponang dia posi twar mang chi panai masini tum kedam atumi sini tum la bang so twar cheng bula mongorbar pen cheng pon ni tum ni pli la pen ni phon si la bang so atwar pan petang pon thuji tum hola thepak lang so pen ha athak lang break la pen abelang break to kan so twar pan pen ke soi ke tongke nir tum ke ladak lang meglu la pen ke ronghang rongpi la pen sar therong pi la pen ke peng terona rong la pen ke hajon terang rong la pen non ni tum dobama ke ladak ke pila non nir tum rong mi he nir tum ke ladak rong mi non mat ke pinin lang la bon same pen ke ladak thedong nir tum ke kachir ke sing preaching na pi se chir he preaching na pi se nir tum chir la pen ke ladak bang ke thedong lombor tu lo pen ke isi bang ke hola pilo chengbong rong pi ro la pen birsing terna rong la pen ke kali hola drama ro dia tu rong kep asai ching rum ben si la so tuar pan ndi kedam tangan ni tame ni tum chuning ri lo ni tum kedam tangan ni same la son chuning ri le he ke chuning ri pe lang li MP tame ni tum hanang pha lo nang pha ben same ni tum phan na hok lo ni tum hanang pha pe ni tum dam lo same hala bang so hu ni tum hanang cha ke pi lo ni tum phan ke dang no na dap prang no soi bayi nang pale no pen ni tum chingwai nang ni tum rong kep an wang no pen ge ni tum ching ki thanang polo ni tum hodak pa soi bayi pale pen same ni tum 10 bayi an no same alang li bang ke same tum MP sar bang ke longit sedu same alang li longit sedu longit le chitong nang patadang pupi nang chitong tede la Kedong itu juara bangke iditum aja iditum konsi iditum pan isong tua la solo rong soro tu uliang sinang ni tu rong te chok dedi mati lasi pilau le ni tum rong soro ta koi kre punang ni tu nai dei lasi ko mat hari dei asap ko paisa lo mon chongko dak pen tum jetereng no te kadang lo itum ke tam padi mang tik kiam dom long le dei dedi bang dedi pri cirai da mathai le bang hem pu di
ladi la no jin pen ili tum Sumal ka ada non ni tum kam na klem arab tum an pen so chik long bong